Srangsal phungo Shibumoni Nath ni nogo tongmani khungsa JCB malkhungo achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha JCB malkhung. Patimung Poschim Panisagar 9 nong ward amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha srangsal phungo Shibumoni Nath ni nogo tongmani khungsa JCB malkhungo achomsa horjlai bachamani bai khamwi thapla chakha JCB malkhung. Patimung Poschim Panisagar 9 nong ward amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no nukhungni borokni bisingo wnglaikha chirik mokorok. Paithago chirik mokorok khorang khwnawi patimung thaio thangwi sogwikha amchaini lukorok. Paithago koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. পশ্চিম পানিসাগর থেকে, মানে, fire call হয়েছে, সেটা আমরা কল করছে। কল করার সাথে সাথে আমরা গেছি, গিয়ে সেটা দেখি শিবমণি নাথের বাড়িতে ওনার একটা জেসিবি আছে, ওই জেসিবির সামনের পোর্শনটার ভিতরে আগুন লাগছে। আমরা যাওয়ার আগে পাবলিকে মোটামুটি আগুন মোটামুটি নিয়ন্ত্রণে নিয়ে আইছে, তারপর আমরা পাইপ লাইন খুললা আমরা আগুন নিবাইছি। সম্পূর্ণ গাড়ি কি জ্বলিয়া গেছে না শুধু ইঞ্জিনটাই? না, সম্পূর্ণ গাড়ি জ্বলছে না। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হতে পারে ওনার? ওনার বক্তব্য অনুসারে বা আমরা যে অ্যাসেসমেন্ট আছে, আমার ওসি স্যারও গেছিল, তাইনে প্রায় 15 লাখ টাকা তাইনে ক্ষতি হয়েছে। কি থেকে আগুন লাগতে পারে আপনার প্রাথমিক ধারণা? আর এটা হয়তো বা ইন্টারনাল কোনো প্রবলেম, মানে মেকানিক্যাল কোনো ডিফেক্ট হইব। Aswk JCB malkhung hor khamwi deramungo klaikha 15 lakh ni. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe horjlai bachakha abono twi tabuk sok jora mungsa saimanya kho nokni bororokno khobwi amchaini bororok. Bureau Report, Chini Khorang.